Sob manu ke bhal khobor ekta janai di ase. Etu Chanloi show te chuli katibole manu bishi, hoile bi kati dibole laga manu nai. Etu karne bishi dukh pai thakise. Etia tu Ahon likhi na ase, hoile bi Honlao ase tai la naam tu. Etu karne tai laga ghor te he tai chuli katibole manu bishi ahi thake. Tai time napa time te tai bi dukh pai jai. Etu karne ekta etu khulibole mon ase koa para moi bi para tak moi laga side te bi tai ke modot kurise. Ena hoina etia tu first Chanloi show te chuli kata laga barber shop tu etu Honlao para khuli ase. Etu karne Chanloi show te kiman jon ase, etu he nohoi, aha jua kura time te manu khan, aman local manu khan para he enaka khola ke appreciate kuribo lage, ekjon ekjon ke uthai dibo lage. Etu karne aman sob bi mon di kena support kuribo karne ekdam khushi khobor sob manu ke etu janai di ase. Nijor nijor laga bosti te nathakise koile bi youth khan etia bishi ase, eku nokuri kena bishi ase, chuli katibole para khan, jota silabole para khan. Etu karne sob nijor nijor laga bosti te bi nijor laga youth khan eneka aman uthai dibo lage koi kena sob manu ke etu janai di ase, khushi pua laga khobor. Etia tu etu barber khulibole bhabna kura para bishi khushi paise, aru apni ekta bhabna thakibo pare etu khulibo karne, etu karne apni laga bhabna ekbar sa manu khan ke bi koi dibi, apni ki bhabna kuri ase. Acha, moi enia bhabna kuri na khulise. Sob manu, bura hobi, bacha hobi, dangor manu khan hobi, hodai morning Sunday te aro kita hoile bi moi ghor te ahi thake, chuli kati dibi koina. Kitaba toh moi time bi napai jai. Kitaba toh pa time te kati, napa time te time bi nakati, ina bia pai na ina bi jai thaki. Etu karne time laga public laga dukh ina dakha para ina khulibole bhal hobo niki koina bhabna kurina ina khuli dise. Katibole inia thakise koile tu yate aina katibo paribo. Etia tu dukan etu junction te yate khulina ase koina etu janai dia ase. Etu tu Honlao ase, tai para khulibo aro tai para he kate. Etia moi la chuli fresh katibo, sabi keneka kate etu sabi. Etia chuli kata ke fresh sabi dei, etu dikhai di ase. Chuli kata keneka kate sabi. Bhal nohoile aman comments te koi dibi. Bhal ase koile bi kobo. Yate Ahon ke Chanloishu youth side para bi bishi khushi pa aro congratulation kotha etu janai di ase. Aro youths khan ke kobole mon ja toh nija ke bless kura la Isor para gift and talent toh use kuri kena nija benefit karne aro community karne use kuribole karne etu kotha bi janai di ase. Aro specially first ever barber shop koina Chahinao moikhan la friend Ahon para khuli na ase. Etu karne Genluishu youth khan kiman ase, apni khan sob para bi support kuri kena enka jabole karne etu kotha bi janai di ase. And lastly, Ahon ke bishi dangor congratulation aro all best wishes kotha janai di ase. First jatra. Jatra ase ne. Aru etu moi laga. Aru etu first jatra. Duijon manu laga, bobai duita laga. Etu date 16 July. Aji para first kata suru hoise. Kiman paise? Hello? 200. Hello? First jatra. Oi. Thik ase. Aru kila aru ahibi. Katibole mon thakise koile to ahibi yate katibo. Malik tu etu ase. Tai para khuli ase. Ahon, etu donation dia na apni kina ase? Sob tu etu tu apni laga ase. Dise donation bi. Etu bi. Aji khola para sabole aha ase, youth director ase, youth pastor. Shindu etu ase.